နေ့ကအဆက်ပြတ်သွားတဲ့ပိယပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်မှာမေတ္တာပွားပုံပေါ့လေပြောပါမယ်လို့ခရီးပြုသွားတာဒါပေမဲ့လို့မနေ့ကပပိစ္ဆမင်္ဂလာအကြောင်းပြောနေရတာနဲ့အဆက်ပြတ်သွားပါတယ်အဲ့ဒါဒီနေ့ဆက်လက်ပြီးတော့ပိယပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်မှာမေတ္တာပွားဖို့တို့ချုပ်ပြီးတော့လူရင်းရှင်းပြပါမယ်Sayadaw says, although yesterday Sayadaw would like to deal with the practice of loving kindness meditation towards the lovable person, but being the special occasion, that's why yesterday he had talked about the high ordination, so the continuity was broke yesterday. Today Sayadaw would like to continue about the practice of loving kindness meditation in connection with the loving person. မိမိချစ်သူလွင်ချစ်သူနဲ့ရားလူရန်သူအစဉ်တိုင်းပွားဆိုတဲ့အတိုင်းအတ္တပုဂ္ဂိုလ်မိမိကိုယ်ကိုပွားခြင်းဖြင့်မေတ္တာနှုတ်ပေးဖို့တော့ပြောပြီးတော့ဒီနေ့ပိယပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတာပေကံစွန်ကြဲကူညီခြင်းရှုပ်ဖွယ်စကားပြောဆိုခြင်းစသည်ပေါ့လေအဲဒီလိုကူညီပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပိယချစ်ခင်တိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မနာပမြတ်နုတိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သီလသမာဓိပညာအစရှိတဲ့ကိုချင်းသီလတွေရှိနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တော့ဂရုလေးစားတိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတာဘုရားပြောသွားပါတယ်အဲဒီပုဂ္ဂိုလ်များကိုစကားလေးတစ်လုံးနဲ့ဒီမှာပိယပုဂ္ဂိုလ်လို့ခြုံပြီးတော့လူရင်းသုံးထားပါတယ် Loving person is that person who has various qualities and virtues, who has generous mind and lovable speeches, full of kindnesses and helping hands. Such person is counted as lovable person. And again, who has good moral conduct, concentration and wisdom, full of 3 trainings. He has to be honored and he has to be respected. And that person also is counted as Piya Puggala, a loving person. Reflecting all these qualities and virtues in a person and try to fill the endearment towards that person and pervade the loving feeling to such person. In this way, gradually, one can develop loving kindness practice towards the very dearly friend and the neutral person, as well as in the end to the hostile person. အဲဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာဘုရားတို့ဘုရားမြတ်စွာသာသနာတော်မှာတော့ရှင်ယဟန်များအနေနဲ့ကတော့
ပြည်ကြီးပြင့်ငယ်ကိုယေရှုမပြအနိကဆုံးမတဲ့ဥပိ္ပဇ္ဇဆရာတို့မို့ဥပိ္ပဇ္ဇဆရာနီးနီးကျေးဇူးရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ့ပြီးရပုဂ္ဂိုလ်တွေပြီးစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလောကီရလည်းပဲလောကီအလိုက်ပေါ့လေမိမိကိုလောကီပညာယဉ်ကျေးလိမ္မာအောင်သင်ကြားပေးတဲ့ဆရာသမားတွေပေါ့ဒါတွေပဲဖြစ်ရမှာပေါ့ဒါမှမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းမိဘပေါ့လေကျေးဇူးများဆုံးပါအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာလိန်တူခြင်းလည်းဖြစ်ရမယ်ပြီးတော့အသက်ရှင်စေပုဂ္ဂိုလ်များလည်းဖြစ်ရမယ်ဆိုတာဟိုတနည်းပြောသွားပါတယ်Father novices and monks, the lovable person should be their own preceptor or the noble friend who guides them to have well-mannered behavior, cultured life, and admonish in each and every aspect to avoid wrong deeds and unwholesome deeds on the disciples or the pupils. So for novices and monks, therefore, the preceptor is the one who is lovable and who has the virtue of endearment. Therefore, they can choose as their loving person to their own preceptor. Further laities, either they can choose their teachers who teach them various kinds of educations to have well-cultured life and civilized life and to have various knowledges. And that teacher could be the lovable object to pervade their loving feeling. Or they can choose their own parents because parents are the benevolent person to the children. In this way, either they can choose the educating master or they can choose their own parents as the loving person. That aspect Sayadaw has already dealt in previous days also. အဲ့ဒါလိုပြီးရပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ရွေးချယ်လို့ရပြီဆိုရင်အဲ့ဒီပြီးရပုဂ္ဂိုလ်ကမိမိပေါ်မှာတသက်တာလုံးပေါ့လေပြုခဲ့တဲ့ကျေးဇူးဂုဏ်တွေပြန်လီပြီးတော့အောင်မရပါတယ်ပြီးရမနာပပစ္စည်းပေးပြီးတော့ကူညီခဲ့ဖို့မေတ္တာထားပြီးတော့ချစ်ဖွယ်စကားပြောဆိုဖို့သူရဲ့ကိုရင်သီလအာရဝယ်ကောင်းတဲ့ကိုရင်သီလတွေပေါ့လေဒါဒီအာယုံပြုရပါတယ်အာယုံပြုလို့ရှိရင်လိုက်လဲလဲကျေးဇူးတွေတင်းလာတော့တာပဲကတိညုကတဝေဒီဆိုတာပေါ့လေကတိညုကျေးဇူးတွေတည်တတ်လာတာကျေးဇူးတွေပေါ်ကျလာတာမိမိကိုယ်စာနာစိတ်ကိုရင်းစာတရားပေါက်သွားအောင်9မိနစ်လောက်ပူခြင်းအပြင်စာနာစိတ်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ပုံမှာပိယမနာပပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ဂုဏ်ကျေးဇူးတွေကိုအာရုံပြုလိုက်လို့ကတိညုတာကတဝေဒီဆိုတဲ့ဂုဏ်တွေပေါ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်မေတ္တာပို့အစဉ်သင်းဖြစ်သွားပါပြီလိုက်လဲမေတ္တာပို့ရပါလေဒီမှာအလောတော်ဖြစ်သွားပါပြီအဲ့ဒီခါကျမှ
ပရိသံဘိဓာမဲ့ပါဠိတော်မှာပါတဲ့အတိုင်းပေါ့လေမေတ္တာပို့ဖို့၄မျိုးနဲ့ပို့ရမှာလေ When you get the appropriate person as the loving person to pervade your loving feeling towards him, if women are practicing, then they choose their same-sex person. And the person should be alive. Before you pervade your loving feeling towards him or her, you have to introspect again or reflect yourself again all the lovable aspects on that person. His generous behavior, kindness, and helping hands, how he has done good to us, how he takes care to us, and how he speaks lovely words, friendly words, uniting words. All this should be reflected again. And again try to find out praiseworthy qualities and virtues on him or her, that he or she is full of moral good behaviors, well-mannered, cultured way of living, and mental state also very pure, and he or she possesses lot of understanding and wisdom, leading his or her life in spiritual way. So when you reflect in this way all these praiseworthy aspects on that person to whom you are pervading your loving feeling, then you will get such wholeheartedly endearing feeling towards him or her, and then try to pervade at first about 5 minutes yourself and be ready to radiate your loving feeling towards the loving person. And you should pervade the loving kindness feeling towards the person according to the guidance which shown in the Patisambhida Magga. Patisambhida Magga Paliတော်မှာတော့အဝေရောဟောတုအပြပိဇောဟောတုအနိကောဟောတုသုခိအတ္တနံပရိဟရတုဆိုတာမေတ္တာပို့ဖို့ချင်းရာ၄မျိုးပြထားပါတယ်ဥပမာဖြင့်မိမိဆရာဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဒီရံဘေးကင်းပါစေစိတ်ဆင်းရဲကင်းပါစေကိုယ်ဆင်းရဲကင်းပါစေချမ်းသာစွာနဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုမျှမျှတတာဆောင်ရွက်နိုင်ပါစေဆိုတာပေါ့လေအဲဒီလိုမေတ္တာပို့ပါတယ် In Patisambhida Magga, it is shown in 4 ways. Avero hotu, abhyapajo hotu, aniko hotu, sukhi attanam pariharatu in Pali. That means, be my good teacher, free from inner and outer enmities. Be my teacher, be free from mental pain. Be my teacher, free from physical pain. May my teacher
be enabled to carry his life with happiness. အဲ့ဒီပို့ပုံချင်းရ၄မျိုးထဲမှာပထမပို့ပုံကအဝေရောဟောတုဆိုတာအဝေရောမှာဝေရကယံသူပြောပါတယ်ယံဆိုပါတယ်အားကကင်းတာယံသူကင်းပါယံသူဆိုတာကအများသားလည်းထားတာတော့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုယံသူလို့ဒီလိုထင်နေကြတယ်အမှန်ကတော့ယံသူဆိုတာအတွင်းယံသူသာဆိုတာပါအတွင်းယံသူဆိုတာကလောဘဒေါသမောဟကိလေသာအလိုလိုက်ပြီးတော့ညှင်းဆဲတာတပ်ဖြတ်တာသူပိုင်ပစ္စည်းမတရားယူတာပုတ်ထိန်မှုမကင်းတဲ့သမီးပြိုတွေသူများမယားတွေပြီးတော့ကိုယ်လင်သားမတစ်ပါးအခြားယောက်ျားနဲ့ပေါက်ပြားတာတွေပြီးတော့လိန်ညာပြောတာတွေမူရစေဝါတောက်ရှူတာတွေအဲ့ဒီလိုအမှုမျိုးပြုနေတဲ့အခါပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တဏ္ဍာမှာလောဘဒေါသမောဟကိလေသာတွေဟာလွန်လွန်ကျူးကျူးစောစောကားကားတစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကြည့်ခဲ့လောက်အောင်ပေါ့ကြမ်းတမ်းနဲ့အလွန်ကြမ်းတမ်းတဲ့ကိလေသာတွေဖြစ်နေပါလေအဲ့ဒါတွေကိုအတွင်းယံသူလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါတွေကအလွန်ကြောက်စရာကောင်းပါတယ်ကျမ်းဂန်များမှာပြတ်ထားတာအဲ့ဒီလိုအမှုမျိုးပြုနေလို့ရှိရင်ပြုသူဟာမိမိကိုယ်ဒီပဲလေမိမိဒီပဲလေမိမိရဲ့ယံသူပဲလို့ဒီလိုတော့ပြထားပါတယ်ဒီတော့ယံသူဆိုတာအပြင်ကမဟုတ်ဘူးအတွင်းရမှာတကယ်ယံသူစေဆိုတာပါလေနားလည်ထားဖို့ရည်ကြည်ပါလေအခုယံကင်းပါစေဆိုတာအဲ့ဒါကြီးကင်းပါစေလို့ဆိုလိုပါတယ်In the practice of loving kindness meditation, which is used, the first word in Patisambhida Magga in Pali is avera. Vera means enmity or enemy, you translate. And when a is joined together, then it will give the negative meaning. So avera means free from enmity or free from enemy. But when we say enemy, at that time most of the people think enemy means a person. Actually, enemy means not person. While someone doing wrong things or bad things or unwholesome things, at that time he or she is overpowered or overwhelmed by the various defilements or defiling factors. He or she possesses at that time greed or hatred or illusion or envy or jealousy, so many kinds of defilements arising at the time when one is committing wrong deeds. Suppose if one is harming to others or killing to others or taking life of others or stealing to others' property or robbing others' property, chasing other property, and committing the sexual misconduct between opposite sex, either they might be the virgin daughters of others or they might be one other's wife,
or one other's husband. And when they are using false speeches and trying to use drugs and their drinks which are causing heedlessness, all these things are committed a breakdown because of those defiling factors. Because of greed, because of hatred, because of illusion, and so on and so forth. Really, those defilements are the enemy, are the enemies. So here we should take enemy means the inner enemy especially. Adi ijanza adwin yandu yi nyemu sura ga kujeza daya tha bi do tanare siat ne shaung ba ma dama di tila ri mye ba le toit de ni ne alon chanda ne loba dosa ri kin bi do tila ri mye ba si lo di lo su lo ya yauk pa le do tamu ri kin khu mu ri kin sa di bo le do ka ba jin wen ji ku bo le chi kan ka ba jin wen ji de ku era ri mye ba si lo toit de ni ne Mita Thaya yauk pa le di lo mita tha khain do di lo mita puwa do ba Jesu shi la de lo so do de lo di lo mita myo ma phya na bu so lo shi ye di puggol ha loba dosa a lo lai bi do tu mya ju si wa ti kai si de a lot ti မကောင်းတဲ့ကိုယ်နှုတ်စိတ်ထားကိုယ်နှုတ်အပြုအမူတွေပေါ့လေဒါတွေပြုတော့ပါပဲပြုလို့ရှိရင်မသက်သာတော့ဘူးအဲလိုမသက်သာတဲ့အခါမသက်သာမှုကိုပြုပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာကိုယ့်အကိုပြန်လေးပြီးတော့စဉ်းစားပြီးလို့ရှိရင်မကောင်းတဲ့လူတစ်ယောက်အနေနဲ့မတန်ရှင်းတဲ့လူတစ်ယောက်အနေနဲ့မတရားတဲ့လူတစ်ယောက်အနေနဲ့မြင်ရလို့ရှိရင်စိတ်ချမ်းသာမှုတော့မရဘူးအဲဒါအတ္တနုဝါဒဘေးခေါ်တယ်ကိုယ်ဆွတ်ဆွဲတဲ့ဘေးကိုယ်အထင်မြင်သေးတဲ့ဘေးမင်းကြောက်ဖွယ်ရကောင်းတယ်အဲ့ဒီဘေးဆိုးကြီးကင်းပါစေလို့ဆုလို့ရောက်ပါတယ်ပြီးတော့ဝိဉ္ဇဉ်ကပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေထင်သေးအမြင်သေးတဲ့ခံရတတ်တယ်ခေါ်တာအတွင်းရန်သူတွေအေးအောင်ပေါ့ငါးပါးသီလမပြည့်စုံဘူးဆိုလို့ရှိရင်လူကောင်းတွေအထင်မြင်သေးခံရတာဟာလူဘဝရှုံးတာပဲဒီတော့အတွင်းရန်သူတွေအေးအောင်သီလပြည့်စုံသွားလို့ရှိရင်ဝိဉ္ဇဉ်ပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေရဲ့ထင်သေးအမြင်သေးကလွတ်တာဟာဂုဏ်တရားပဲအဲ့ဒါပရဏုဝါဒဘေးခေါ်တယ်အဲ့ဒါကြောက်ဖွယ်ရဘေးတွေပေါ့ပြီးတော့လောကီဥပဒေကခွင့်ပြုတဲ့ဟာတွေကျุလို့မိလို့ရှိရင်ဉာဏ်တာဘေးဆိုတာပေါ့ညင်ပါနှိမ့်ဆက်ခြင်းအမျိုးမျိုးခံရတဲ့ဘေးမျိုးလည်းဆိုင်နေတယ်ကိုယ်စေတနာကရုပ်မှာတော့မတည့်တဲ့စားလို့ရှိရင်ဘေးဖြစ်ဆိုတာမျိုးလို့ပေါ့လောဘဒေါသမောဟအလိုလိုက်တော့ကိုယ်စေတနာကကြမ်းတမ်းတော့မကောင်းတဲ့ဘဝဆိုးတွေနဲ့လည်းပဲကြုံနေတာပဲအဲ့ဒါဒုက္ခတိဘေးခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါလည်းပဲသိပြီးတော့ကြောက်စရာကောင်းပါတယ်အဲ့ဒီလိုဘေးဆိုးမျိုးတွေကလည်းကင်းပါစေဆိုတာကိုဆိုလိုရောက်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုဘေးဆိုးမျိုးတွေမကြုံစေချင်လို့မေတ္တာအဖို့ခံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါ့ဘောပါခန္ဓာအတွင်းရည်အေးစီလိုပဲစေတနာနဲ့ပို့တဲ့သဘောပါပဲတော့
When one tries to pervade the loving feeling towards a lovable person, and you are trying to pervade the loving feeling using the words, may my teacher or may my good friend be free from enemy or an inner enemy or enmity. So Sayadaw has already expressed what are the inner enemies. Overwhelmed and overpowered by those defiling factors, if a person is committing various kinds of unwholesome deeds, if he or she reflects himself or herself, how he or she is leading his or her life, then they can see themselves that their life is really unwholesome, impure, full of wrong deeds. They cannot see themselves they are praiseworthy people. They will see themselves they are really blamable people, criticizable people, full of faults. And they blame themselves. So self-blaming is really a great danger, fearful danger. And that is the way how enemy develops in his or her life. Not only they are blamed by himself or her themselves, but they are blamed by others. Especially others means here the wise and understanding people, noble people. One who does unwholesome deeds, impure deeds, wise people cannot praise them. They criticize them. They blame them. They look down to them. And when wise people look down to someone, that means he or she or they are not actually good people in the society, in the neighborhood, in the surrounding. If they are committing unlawful activities which could be punished by the government or society, so they will get again the punishment from the various punishments from the government as well as from the society. And that is also another danger, another frightening aspect to a person. If one cannot control himself or herself, and again they follow the same unwholesome activities lifelong, then they will have another danger in their life to get lower worlds hereafter. And that is also another danger, another frightening aspect. So in this way, overwhelmed by those unwholesome defilements, unwholesome factors, one has to face various dangers, various blaming aspects, and they are really the enemies for such a person. So therefore, it is necessary to be free, to get rid of such sufferings and dangers, to go out of those sufferings
Therefore, one should have pure moral behaviors, pure conducts, pure life, free from all sorts of defilements which are acting as the enemies. So it is necessary to be free from those enemies. Therefore, one should pervade loving feeling towards a person to make him free from all sorts of dangers. Therefore, it is necessary to pervade the loving feeling to be free from enmity at first. လူရင်းချင်းချုပ်ပြောရလို့ရှိရင်တော့ပိယပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်မှာသူ့တကူရေးကပ္ပငြိမ်းချမ်းရေးရပါစေလို့ပြောတာနဲ့တူပါတယ်မှာ Actually, if we say in brief, Sayadaw says, that means the person be free from universal suffering and be full of happinesses of this universe. And that is also to gain the peace, universal peace himself. အဲ့ဒီကိုယ်ပေါ်မှာကမ္ဘာငြိမ်းချမ်းရေးလိုလားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအဲ့ဒီအခိုက်အတန့်မှာအခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ်မှာလည်းပဲအဲ့ဒီလိုစိတ်ထားမျိုးတွေအထူးထားတာမဟုတ်ပြီမဲ့လို့အခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ်လည်းပဲသွယ်ဝိုက်တဲ့နီးနဲ့မေတ္တာပူရည်သာဖြစ်သွားပါတယ် When one pervades in this way to a loving person, towards a loving person, to obtain the universal peace himself or herself, that means it doesn't mean that the person who is pervading the loving feeling is just pervading the loving feeling towards a single person. Actually, same type of feeling indirectly radiates to other beings also. အဲဒီလိုစိတ်ထားလေးရှိနေတဲ့၍ပိယပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်မှာသူ့ရဲ့အကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့သဘောသူ့ရဲ့ကိုယ်နှုတ်စိတ်ပေါ်လေစိတ်ထားမထိခိုက်စေတဲ့သဘောမေတ္တာစိတ်ကလေးဟာရှိနေပါတယ်အဲဒီခိုက်တာမှာစိတ်ကလေးကသန့်နေပါတယ်အထူးသဖြင့်မေတ္တာရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ဒေါသပေါ်လေအာဒေါသစိတ်တွေဖြစ်နေတာအဲဒီအာဒေါသစိတ်ပြတ်တန်းတဲ့ကုသိုလ်စိတ်တွေပိုင်သွားတာပဲအဲဒီအာဒေါသစိတ်ကုသိုလ်စိတ်တွေပိုင်နိုင်လောက်အောင်လည်းပဲစာကပြတဲ့အတိုင်းကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုသူကျင့်သုံးရတဲ့မေတ္တာဘာဝနာတရားကစောင့်မလိုက်တော့တာပဲကူညီလိုက်တော့တာပဲစောက်ရှောက်ကာကွယ်ပေးလိုက်တော့တာပဲဆိုးဝါးတဲ့လောဘဆိုးဝါးတဲ့ဒေါသကနေပြီးတော့မြင့်တင်ပေးလိုက်တာပဲဒီမှာအဲ့ဒါဓမ္မဆိုတာအဓိပ္ပာယ်ပေါ်လာတာပဲဒီမှာ While one is pervading or radiating his loving feeling in that way, during that moment, he or she is free from hateless state of mind. His mind becomes wholesome. And his mind is well protected by that loving kindness practice. His mind is safe, or his or her mind is safe from unwholesome states of mind, especially with the hateless mind.
Hatred could easily be driven away. No danger could come because of hatred. As you are possessing the hatelessness of pure love in your heart, so safety is there because of the practice of loving kindness. So you are protected, you are safe. Not only you are protected and you get safety from that practice, even you are free from such lowering type of mental condition, hate. So your mind is uplifted by that practice. ဒါတော့တင်မဟုတ်ပါဘူးဟိုတနေ့ကပြောခဲ့တဲ့မေတ္တာပွားခြင်းကြောင့်ရနိုင်တဲ့အကျိုးတွေပေါ့လေကျိုးကျေးဇူးတွေပါထိုက်တန်သမျှရလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ပုံမူပြီးတော့မှလူအစဉ်တန်းဟာမြင်မတက်လာပါတယ်မှာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ခုနသူပွားတဲ့မေတ္တာတရားကပွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အစဉ်တန်းမြင့်တင်ပေးလိုက်လို့ And not only you are getting such benefits, but the benefits which Sayadaw has already explained in previous days. When you gain all those benefits again, so your life is upgrading. You are reaching to the higher stand. You are reaching to the higher stand because you are trying to keep the person to whom you are radiating your loving feeling towards the higher position. So therefore, in return, you also gain same type of result. Therefore, you are yourself placing to the high standard life. Yeah, another kuga abya bija hotu sura. Bya bija sura bya bada. Bya bada sura စိတ်ကောင်းလေးကိုဖြည့်ဆည်းပြီးတော့စိတ်ပုတ်ကြီးဖြစ်အောင်လို့လုပ်တတ်တဲ့ဒေါသတစ်မျိုးပါပဲအဲဒီဒေါသကနေတဆင့်ဆက်ပြီးတော့တနှုံနှုံနဲ့စိတ်မချမ်းသာမှုပေါ့လေဒါတွေလည်းဖြစ်တတ်ပါတယ်အဲဒီလိုစိတ်မချမ်းသာမှုမျိုးလည်းပဲကင်းပါစေဆိုတော့စိတ်ချမ်းသာတာရှိပါစေလို့ဆိုလိုရရောက်ပါတယ်ဒါလည်းပဲပြရပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်မှာသူ့ရဲ့အကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့သဘောဖော်ပြရရောက်ပါတယ်ဒါလည်းမေတ္တာပွားခြင်းတစ်မျိုးပဲအဲဒီလိုပွားခြင်းဖြင့်ခုနစောစောကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းဒေါသအတွင်းရန်သူကလွတ်သွားပါတယ်ဒေါသအတွင်းရန်သူရဲ့နှောက်ရှက်မခံရတော့ဘူးသူပွားတဲ့မေတ္တာကစောင့်မလိုက်တော့တာပဲကူညီလိုက်တော့တာပဲကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်ကာကွယ်မြင့်တင်ပေးလိုက်တာပဲအဲ့ဒါတွေလည်းခုနအတိုင်းနားလည်ဖို့ပါပဲ Secondly, when you pervade your loving feeling as may my good friend or my teacher be free from mental pain, in Pali it is used as abhyapajo hotu. In that there is the word bhyapada. Bhyapada means that type of mind through which it destroys wholesome state of mind and create unwholesome state of mind, especially ill thoughts or ill wills. And when you are pervading not to have that thought of ill will,
which creates mental pain and suffering in one, you are really trying to feel yourself oneness with that person to make him or her free from that danger. That unwholesome state of mind, that suffering creating mind, you want to give him or her real happiness mentally. Therefore, you are free from yourself with unwholesome state of life. Therefore, your mind is protected because of that practice. Your mind is in safety condition because of that practice. And your mind is well secured, insured, and uplifted, high-graded because of the practice of loving-kindness Dhamma. ဒီတော့အနိကောဟောတုအနိကောကိုနိဒုက္ခောလို့ကျမ်းဂန်များမှာဖွင့်ထားပါတယ်နိဒုက္ခောဆိုတာဒုက္ခဆိုတာကိုယ်ဆင်းရဲပြောပါတယ်ကိုယ်တွေကအနိစုခံခဲ့တာတွေပေါ့လေအဲဒီလိုကိုယ်တွေကအနိစုခံခဲ့တဲ့ကာယကဒုက္ခမျိုးလည်းကျင်းပါစေလို့ဆိုတဲ့ဖြင့်ကိုယ်ချမ်းသာမှုရှိပါစေနေတာထိုင်တာရှိပါစေလို့ဒီလိုဆိုရရောက်ပါတယ်ဒါလည်းပဲမေတ္တာပွားခံရတဲ့ပိယပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်မှာသူ့ရဲ့အကျိုးစီးပွားလူလာတဲ့သဘောလေးဖြစ်နေတာပဲအဲဒီသဘောလေးတွေဖြစ်နေတဲ့အခါမေတ္တာရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ဒေါသအတွင်းရန်သူတွေကလွတ်နေတာပဲအတွင်းရန်သူတွေကနေပြီးတော့ကြောက်ဖွယ်ရကောင်းတဲ့ခုနဘေးတွေပေါ့ဒီဒါတွေကလည်းပဲလွတ်နိုင်အောင်ပေါ့ဒီကြိုးစားနေတာပါပဲစောင့်မနေတဲ့တရားကကိုပွားတဲ့တရားကကူညီတယ်ကြည့်ရှုတယ်စောင့်ရှောက်တယ်ကာကွယ်ပေးတယ်စိတ်နေစိတ်ထားတွေမြင်မသွားအောင်မြင့်တင်ပေးလိုက်တာပဲတော့ Thirdly, when you try to pervade your loving feeling towards that lovable person as anigo hodu, or may he be free from physical pain or physical suffering. Anigo is given the meaning in the commentary as nidukho. That means dukkha means physical pain here. So nidukha means he may be free from physical suffering or physical troubles, various type of painful sensations. When you pervade in this way the loving feeling towards that person, you are seeking welfare and benefit towards him. Actually, you want to give physical pleasure to him or to her. When you have that wholesome thought of oneness yourself with others, then your mind is protected from the danger of hatred especially. And you are free from hatred, you are protected from hatred, and you are getting safety from hatred. Your mind couldn't be deluded because of that hating nature. So you are getting security through the practice of loving kindness. And
your mental state is upgrading. You are gaining upliftment because of that practice. Therefore, the loving kindness practice is there to give abundant benefit in your life, keeping away the dangerous defilements from your mind. တတ္တဝါတိုင်းမှာကိုယ်စင်းရဲတဲ့စိတ်ဆင်းရဲဟာသိအရေးကြီးတာပဲကိုယ်စင်းရဲတဲ့စိတ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲတဲ့ကိုယ်ဆင်းရဲဒီနှစ်ခုမရှိဘူးဆိုရင်အလုံးနေရထိုင်ရတာချမ်းသာပါပဲဒါပေမဲ့လို့စိတ်ထိခိုက်မှုဒေါသမကင်းသေးလို့ရှိရင်စိတ်မချမ်းသာမှုဆိုတာတော့ဖြစ်ကြပါပဲအနည်းအများဖြစ်ကြပါပဲကိုယ်ရရှိနေလို့ရှိရင်ကိုယ်ဆင်းရဲရတော့ဒါတော့ရှိပါပဲခုကြည့်လေထိုင်နေတဲ့အခါတော်တော်လေးထိုင်လိုက်လို့ရှိရင်ခန္ဓာကိုယ်စိတ်ပိုင်းတစ်ခုကညောင်းညာမှုကြိုက်ခဲမှုတွေဖြစ်လာတာမသက်သာတာသူကပြင်းရပြန်ရွှေ့ရပြန်ပြောင်းရပြန်သက်သာတယ်မရှိဘူးဒီလိုလူတွေမှာကျုံနေရတဲ့စိတ်ဆင်းရဲတဲ့ကိုယ်ဆင်းရဲနှစ်ခုနှုတ်လိုက်လို့ရှိကျန်တဲ့ဟာတွေအကောင်းကြီးနေပါမယ်ဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒီဆင်းရဲနှစ်ခုကင်းပြီးတော့ဘယ်သူမှမနေနိုင်ကြဘူးနှုတ်မနေနိုင်ညာမသိရတဲ့နဲ့ဘာဖြစ်လို့အပူမေတ္တာပို့နေရသလိုလို့မေးကြရှိပါတယ်ဒီလိုပို့ခြင်းဖြင့်အပုခံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာရောကိုယ်စိတ်ဆင်းရဲမှုကိုယ်ဆင်းရဲမှုကိုကင်းသွားသလားဆိုတော့သူမှကင်းတာမကင်းတာလို့ရမဟုတ်ဘူးအရေးကြီးတာကတော့မေတ္တာပို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာစိတ်ယူတွေပြောက်ဖို့ဒါအရေးကြီးတာပဲဒေါသတွေပြောက်ဖို့ဒါအရေးကြီးတာပဲဒါလူရဲ့ပဲအဲ့ဒီသဘောလေးတော့မှတ်ထားဖို့လိုပါတယ် In this world, the mental happiness and physical happiness has great importance hidden in them. When there will be physical suffering and mental suffering, or physical pain or mental pain, people are all the time in trouble. If they are free from those two types of pain, then there will be actual happiness on them. But to gain that free state of suffering and happy state of mental and physical state condition, it is a very difficult task. If no one have physical and mental pain, then there won't be no any other types of pain in this world. But mental pain arises very easily because of various defilements, especially the ill will and hate and the anger. When these mental unwholesome factors arise in our mind, there couldn't be mental peace or mental happiness within us. And because of this body which we are possessing now, physical pain is there. Although we want to have physical happiness, free from all sorts of pains and troubles, but until this body will be there, we couldn't be free from such things. The example is very obvious to us. While we are sitting here without making any movement,
All sorts of painful sensations are arising all over our body. Somewhere there are stiffness, somewhere there are tension, somewhere there are pain, somewhere there are aching, somewhere there are itching, somewhere there are throbbing. All sorts of pains are there, but we want to get rid of it, so that therefore we are changing our postures this way and that way, leaning here and there, backward and forward. But we couldn't get rid of it. Then Sayadaw is asking counter question. Then you can ask, then why we are trying to pervade the loving kindness feeling to others? Could that person get rid of all sorts of these mental and physical pains? Sayadaw says, no, in actual sense. Then what use of the practice? And Sayadaw gives the answer. The useful aspect is your mind. When you are free from the dangerous hatred, dangerous anger, dangerous ill will, during that moment, if you try to reflect yourself whether you are free from sufferings or not, that moment is very important. So therefore, you are gaining great consequence through the practice, being free from the hatred, although it might be momentary. But if you can the same state of mind, how peaceful it will be. So therefore, the important thing is the practitioner who are trying to possess the hateless state of mind, ill-will-free mind, anger-free mind, that state is the actual wholesome state. To develop that state, so therefore you are trying to pervade the loving feeling or loving kindness practice. Sukhi Adana Pari Haratu Adana Mimiko Sukhi Chanda Lweguye Tetaye Nyata Yin Shidi Piyu Haratu Saunai Vazi Kanaguyi Mumi Yada Medeta Saju Yin Javishin Juyada Yingalishin Tayada Zaho Yihoni Lesson in a Saint Sora Abu Yada Niara, Evi to Luchin, Unity Niara, Ailishin, never Tadam Niara Madeda Babu Pira Leve Nyaunya Piera Saria to the Madeda Gisari, but he can't own the Raji, when I did it on you. The Kadiama Uno to Kuman, whether Maya, Buya, Taya, Buya, the Kamiwa. The Urugi go out in the sea. The Urugi Majadamia, Galabalu, Pimansianida. You can't only debut higher than that. The Malueda, you can't only debut higher. That down that Darina, Yamada, debut him was this, Ralever. Ralever to a juicy one to Laret over Mida Cuba. Elumida Buniro. Doda ya sanye be adoda mida ri phit ne ye mida puwa ne du puwa ya de mida taya ga mida puwa de puggol ko saung ma nida be kunyi sauk shak kunyi ji shu sauk shak o ka kwel pe nida be sin dan phit ne pe nida mida 17 မျိုးလည်းပဲနောက်ပိုင်းရလာတာပဲပူမှုပြီးတော့မှအစဉ်တန်းကြီးမြင့်တက်လာဇံဖြစ်မျိုးရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့သူပြောကြရမရှိတော့ဘူးသိကောင်းလာတယ်ဒါမေတ္တာဓမ္မကမေတ္တာထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုစောက်ရှောက်ကားကိုမြင့်တင်ပေးဖို့ပေါ့
And fourthly, you are trying to pervade the loving feeling towards that lovable person, such as may the good friend or good teacher be enabled to carry his body or his life in easy way. It is actually difficult to carry out this body easily. This body is full of burden. When we get hungry, we have to feed it. When we are thirsty, we have to quench it. When we want to free from our calls of natures, we have to do it. When it gets tired, we need to make it free from tiredness. When pain will be there, we have to try to get rid of that pain. All sorts of things have to be done while you are carrying this body. Sometimes when you are forced to carry some heavy burden, heavy loads, placing on your back until you don't leave it away, keep it away, the burden, this body feels lot of trouble and suffering and pain. So therefore, full of pain is there in this body. Very difficult to keep it in happy condition or suffering-free state.